Eccole qua Cosa fai tu là in alto? Eh, signorina Cosa fai? Sei una civetta Eh, e tu? E tu? Cosa fai tu? Guarda chi c'è qua Chi c'è qua? Oh, guarda Saure, ciao Saure Pulisci il pavimento? Sì? Brava Lei miagola sempre Saure Cosa c'è amore? Non vuole le coccole Lei si vuole le coccole Miau, miau Vuole le coccole Saure Vediamo Ecco qua Uno Due, tre Adesso vi mostro la quarta Lei sta dormendo Ciao patata E ciao di ciao Ciao, ciao a tutti Sto dormendo Non mi disturbate Guarda come si arrabbia Guarda come si arrabbia Miau Saluta Miau No, no Si arrabbia Lei Si arrabbiata che ti ho svegliato Io volevo dormire Mi hanno svegliato Come mai Amore, amore Ciao a tutti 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 Ciao a tutti